سيسمي وسيسم الكوميتي دو سيبورتور ونينيا اسنيني دار مولود امولي غامكاز تازمات زمورد و ذا نيشيت اون فا بروفيتي دو سيت اوكازيون باش اون فا لونوري كنت زعم بلي سي تاك جديد ديال الفوتبول الجيريان و ذا نيشيت تكنينا دار مولود نكونو كنقرار vous faites pas partie de l'histoire de la GSK نكون كنيني كتشي l'histoire de la GSK ويعطيك الصحة وكفين تخدموض وان شاء الله اسكو ساكاك نهدا انتي ترا كاك ما سملال وذا نيكي تا لا فين شكرا لو طرافاي كي اون تران دو سو فير على جي اس كا اما لونتاينور لافال اما لا ديراكسيون كي اون تران دو فير ان بون طرافاي لو طون لور ا دوني ريزون ويعطي الصحة ذا ما سملال وك لا ديراكسيون انكور اون فوا ويعطيكم الصحة. سيكيا نسد سنة تجمل تمقات إدى المولد لأني كان دا المولد تيك جديد نتابع لا جي اس كا إلا دوني دي تمزي الناس دي تماري الناس إي دون لي مومون ديفيسيل سميت نوسا إدى ديالنا الحمد لله ندو كل كليسي هو سيكوليا دي با كوميم نرف تاعكم تاقيا قزاين نرفديت يعني كني لاق الحال الحمد لله ساقت تواليم دوبي نوطاريفي صافي 2 ans et demi 3 ans قرانا نخدم توجور الخدمه نقاد توجور لي ريزولتا باش كني اون فاتي ليكيب كي فير لو سومي يا كو لو طرافاي الحمد لله ساقي تبان شويه الخدمه نبدا صافي 3 ans اين بالك ويضنا نخدمنا كنا نخدم نتكمل داني لبني توجور بخام بغيت نبنو في الاساس جو بونس كو دا المولود يميريت بلوس كو سا يفكاد ومازال هادي يفكاد يتابع لا جي اس كا يلق سناد يكلا تجميل تمقرا كثر نتاقي بوساكي جو بونس كو نكون ان شاء الله فان سيزون اسنا هذو ان تيت انفيتي مليح لي 45 لي 50 يساعد ديال لا جي اس كا و نديني يعطيكم الصحه وبقى على خير. ساكين سي لانيفرسير دو مولود دي بود دار تجميل مع الكوميتي دو سيبورتور كي سيخمنا كي لانيفرسير كينس ان شاء الله سي صغزف ربي دن عمر شكينا مولود دي بود moi je le connais ça fait 45 ans سميت بطاع لا جي اس كا نتيدو فيها il m'a orienté c'est je crois que les conseils ils disent que machine حاشا كيني comme en étant jeune même وذاك يقلاني دير لنسلا sa task c'est pour ça que je crois que ان شاء الله شسيني ان شاء الله تغزي الأعمار ونصل على جي اس كا تغى المزيك avec l'équipe Peggy jeune. Peggy, depuis le début de saison, je l'ai toujours dit, on a une équipe jeune. C'est des joueurs, il n'y a pas d'expérience. C'est des joueurs qui ont de la qualité, qui ont de la volonté, qui veulent se donner à fond sur le terrain. Et le temps nous a donné raison. Inch'Allah, bon, on ne va pas s'enflammer. Les résultats commencent à venir. Inch'Allah, c'est juste un début. Inch'Allah, on a les matchs. À commencer par Médéa, c'est le Jumaagé. Et la Coupe d'Afrique, le 10. Encore une fois, joyeux anniversaire Del Mouloud. Del Mouloud, c'est une icône du club. Mouloud Diboud, c'est une icône du club. Inch'Allah, ses affaires, Inch'Allah, jusqu'à 100 ans. Del Mouloud, c'est une icône du football national. C'est maintenant il est en train de nous véhiculer, de faire un très grand travail au sein de la GSK. Enfin, qui n'est pas assassiné joyeux anniversaire et en même temps, comme ça pour le comité de supporters et Khamen Bachasar Ntajbilt au Mukran la GSK. Joyeux anniversaire à M. Iboud. Je pense que c'est très important d'honorer les anciens joueurs et les icônes du club. Parce que c'est important d'honorer la mémoire du passé. Et nous aussi, je dirais au niveau de l'équipe, c'est de se référer à ce qui s'est passé
avec le palmarès du club, c'est important. Donc voilà, c'est très bien que le comité des supporters ait fait cette réunion pour fêter l'anniversaire. Et j'espère que les résultats vont continuer, tout le monde est content. On va tout faire pour que les résultats continuent sur cette lancée. Maintenant, comme M. Hiboud l'a dit, il y a encore du travail. Et surtout, il ne faut pas s'enflammer, il faut prendre match par match et pas tirer de plan sur la comète. Restons humbles, les pieds sur terre, et on verra à la fin de la saison les résultats qu'on a obtenus. Voilà. Encore une fois, joyeux anniversaire. سيسمي وسيسم الكوميتي سي البريزيدون نغ ياسميني سي لي ممبر نغاك شرف من غطاس تصميد وسام سوتو ماشي من نشكر دار المولد التاريخي دي شكر دار المولد ماشي ذنكيني نسد دار المولد نفرح تصاتص دار مولين سام كزادي يا ربي يلف عايش دقيقه رانا سيفك ربي الصحه صحه وحشاد